Ok. Oh, sí está chida. Mira. Eh, su madre, este es de 5 caballos, 9 galones. Ahí está. Así es como es la máquina. Trae su filtro. Trae su cuarto. Muy bien. Aquí es. Tiene sus llantitas. Son 4. Se ve artesanal. Ah, ya. Con fuerza. Acá. Aquí. Ok. Esta es la que funciona. Muy perfecto. Más o menos 1, 2, como 2 metros y medio. Esta. El cable. Más o menos 1, como 3 metros. Y lo levantamos. Lo que realmente no sé qué uso tengan. Esta otra son para bien. Ahora sí.
Se va a romper. Se va a romper. Y no sé dónde la pueden correr acá, lo tengo. Empiezo acá. Ahí está. Accesorios. Ahora vamos a ver la comparación. Una es de 5.5, la otra es de 5 y una es de 12 galones. Esta es la de 12 y esta es la de 9 galones. Está muy bien. Esta pues ya falleció. Viene la nueva. La comparación de las tres. Esta es la 2.5 galones. 9 galones de 5.0 caballos. 5.5 caballos y 12 galones.